Ka sopi deitah te ho, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Ale Christian te ho, Pathen in gou lah a eipeh u goulu pen chu Bible ahin, hiche Bible a kona hi sochatna thu le vangam ilhun ding dan thu ho abonchakeiya instruction um ahi. Bible kiti hi Christian te hon inei lou uva ahile itahsan nau a foundation ihet thei lou diu, chule vangam iti jot ding ham, pengthah iti bol ding ham ti ho hi ihet them lou diu ahin, hijeng jongle Pathen in hiche Bible hi akhang akhang in preserve ahin bol in, ahin vengbit in, tuni chan geiyin jong eihon sim thei le kihilna a nei thei dingin i-in cheh uva ikichoi uvin, michan cheh in jong inei tauvin ahi. Ale hiche Bible hi Pathen thilpeh loupi tah ahin, hiche hi ahin jihtu Pathen in amanchah a, Lhagao Theng a kona hetsah dungjuiya ahin jih u ahin, mihem in alunggel ngaito amohsut ahipon, Pathen a kona inspiration ahin, hijeh a chu hiche Bible thu akijihna hi iga ngaito ahile thil kidang tah ahin, author kibang lou, ti chu ajihtu kibang lou ahin, ajihtu mi 40 jen in ana sut ahin, akhang akhang a ahin sut u, kum 1500 jen lutna hung kisun Old Testament le New Testament Bible tia hung kihom khat ahi. Ahinlah hiche Old Testament Bible le New Testament hi Bible khat ahin, kikhen thei lou ahi. Old Testament a hin bu 39 aumin, New Testament a hin bu 27 aumin, kahet khel lou le. Ale hiche Pathen in Bible, New Testament le Old Testament tia ihet u Bible hi abonchakeiya eiho dinga kihilna, kipuijangna ding, chonphat kisinsahna dinga Pathen in eipeh u aheikhum hinna lekhabu chu ahi ti chu ipom soh kei uvin ahi. Ahinlah keiman kana hetthem masang chun Old Testament hi New Testament khanga jahtah lou ding, poimo talou tin kana ngaito in, hijeh chun New Testament Bible bouseh kana kichoi in ahi. Old Testament chu alangkhat a ingaito ahile avalid talou dan a ana kingaito chu sermon ho ahung kibol ji tengle revival speaker hon Old Testament lekhabu jaolouvin achai thei kit pouvin ahi. Hiche ho chu kangaito teng ahile lungboina nasatah kanei in, ahin vang tuhin kahechen tan ahi. Hiche kahetchen thu hi keiman jong chomcha hilchenna kahin nei nom e. Sopite ho, Bible hi Old Testament le New Testament hi eihon abu in ina khenkha jiuvin ahi. Hiche abu a ina khenkha ji pen u hi ibol khel u lentah hithei ahi. Ajeh chu Pathen in aboncha hi khen lou dinga eipeh u ahin, aboncha imankhom diuva Pathen in eipeh u ahin. Bible thu hi akikal umlou ahi. Akikal bangin kilang ji henlang, mun khat na nasim khat chu mun khat na achom khat kisei henlang, achom bangtah in lengdoh jing jongle, potdoh jing jongle, hiche chu eima hetthem lou jeh le eiman isim them lou jeh, ihetna alhin lou jeh joh ahi. Hijeh a chu ahilchen ngai ahi. Bible kiti chu abonchakeiya kibalance ding, harmony ngai ahi. Akibang lou, ahilou khat le akitoh lou ti ho chu eiman hetthem lou jeh joh ahin, hiche ho jeh a hi Bible adih poi tia moh pan jing ding ahipon ahi. Bible kiti chu nangin nagel sanga athu athu ahi. Verse khat seh seh, ahilou khat le line khat seh seh, chang khat seh seh jinga jong hi thu tamtah pengdoh thei ahi. Hijeh a chu Pathen thu hi nasim lai chana athuh dan le agil dan hi namudoh cheh cheh thei ding ahi. Bible akidanna khat chu mi hijat in author 40 jen in ahin jih vangin, amaho athujih u hi words by words in kibang hih jongle, athu malmal in kibang hih jongle, ako dan u le apui dan u hi abonchakeiya kibang soh kei ahi. Mi tamtah in argument abol chu, hiche langa hiti hin akisun in, ahin hiche langa hin hitin akisun e. Hijeh a chu hiche hi Pathen a kon hithei lou ahi. Pathen a kon ahi ahile, aboncha kei a thugol jong kibang ding, athumal jong kibang ding ahi, ti dan in alauvin ahi. Ahinlah hiche chu dihlou ahi. Bible hi athumal mal in kibang tahen lang, ahilouleh athugol gol in hung kibang tahen lang hile, hiche chu semthu ahi, mi khat in ajih ahi, tia pansahna thei ahin. Tua hi athu kibang lou chun ipi vetsah ham itile, akhang chom, akhang chom a Pathen in mihem chom chom amanchah a, ajih a, ahivanga hiche athu in ako pen chu ipi ham ti hi kibang soh kei ahi. Hiche chu Pathen loupina le Pathen natohna ahin, Pathen thu adih jeh hichea chun nasatah in atahlang in ahi. Ahile Old Testament le New Testament hi abang le akikal tabang in aum jin, ahilouleh New Testament a mun khat le mun khat chu akikal tabang in aum jin ahi. Hinlah hiche ho hi akikal ahipon, hetthem lou jeh joh ahipouvin ahi. Bible isim teng le hetthem theina dinga tao ding, chule ahetthem ho jong doh jing ding ahi ti pa hi kasei nom in ahi. Bible chu eiman ichanga prophecy ho dehdeh isim teng le ichanga kihethem theilou ahin. Hiche jeh a chu ahetthem jilna nei ho, hoitah a concern a Pathen thu hi jilchen ngai ahi. Bible hi het ding ahin, mi abang kimkhat chun, o, hiche prophecy ho hi, Revelation ho hi simlou ding ahi, Daniel prophecy ho hi simlou ding ahi, tin asei jiuvin, ahinlah hiche chu dihlou ahi. Pathen in panna bei dinga, mo koi dinga, Bible hi apeh ahipon, aboncha kei eiho dinga ikihilna diu le thil imuchenna diuva Pathen in akoi ahi jeh a chu, tunia hi themgao thu hihen lang, Proverbs hihen lang, thusim bu hihen lang, Gospel hihen lang hijongle aboncha kei a isim soh kei diu ahi. Pathen thu chu mun khat jengse a pansah ding hilouvin, mun khat na, mun khat bouseh chu pansahna nanei ahile mun dang khat toh kikal thei ahi. Hijeh a chu hiche lai chun ipi asei ham ti chu kichen tah in hetthem theina dinga chu hilai a khat, khulai a khat, hiche ho jouse chu nagop khom ding, akibalance ahile, hiche ho jouse chu kikal louva ahile, hiche chu adih tina ahi. Ahin mun, tulai mi tamtah in Bible chang mun khat bouseh pansan theology asemdoh jiuvin ahi. Hiche chun theology tamtah Bible, Pathen theology asuhset ji ahin, hijeh a chu hiche a jong hi Bible thu ilah dan uva jong hi chih thei ngai in ahi. Ahile Old Testament le New Testament ahin eihon abubun ikhen uvin, Malaki chan, Genesis a pat Malaki chan hi Old Testament tin ilah uvin, Matthew a pat Revelation chan hi New Testament tin ilah uvin. Hichea hi eihon ilungput uvin, Old Testament kiti hi ingainep uvin, New Testament hi nasatah in tukhang a ding ahi tin nasatah in ipom uvin ahi. Ahile hiche hi hithei ham, hithei lou ham? Hitobang lunggel hi iput hi dih ham, dih lou ham? Adih pon ahi sopite ho. Old Testament jong apoimo dan kibang chan ahi, New Testament jong apoimo dan kibang chan ahi. Old Testament le New Testament lekhabu hi aboncha kei a akipai umlou ahi. Abang khat in Old Testament lekhabu hi akipai ahitai, New Testament a Jesu Christa ahunga pat in tin asei jin ahi. Ahin kasei nom chu akipai pon ahi. Bible hi khatcha cha akipai poi. Ahinlah ihet diu khat chu New Testament a hin Pakai Jesu Christa Calvary Cross a ahung thi a, ama leiset a ahunga thil tamtah ahung subulhit dungjuiyin New Testament in Old Testament a thu tamtah hi akhah in ahi. Hiche ho chu Mosi lekhabu, Colossia bung 2 chang 14 na a khu ivet na hile, eidoudal uva ichung uva batna lekhasut danthu a kisun chu anoimanga thingpel a thing chunga akhatbeh ahitai, ati hin. Asuhbei a, anoimang thingpel a khatbeh ati hin. Hiche chu songa kijih ati pon, lekha a danthu adoudal u chu ati hin. Hiche chun Mosi dan aseina ahin. Pathen dan chu songphenga um pen ahin. Hiche Mosi dan ho chu ipi ipi ham, songa kiselih ho, kut man ding dan ho, cheptan dan ho, thil tamtah kipohna dan, dan 613 lang hi um ahi. Hiche ho jouse chu New Testament in akha ahin, tu New Testament phat na hi chepna tan teitei a, kut ho naman teitei a, ahilouleh Mosi dan ho chu nangin naman teitei ahile, hiche chu akikhahsa naman ahi. Hiche chu nangin naman teitei ahile, Jesu Christa ahung natoh ho le athilbol ho le athusei ho hi nahsah a nakoi lou tina ahi mai in ahi. Kut man ho jong asepon, cheptan ho jong asepoi. Ahinlah, Pakai Jesu Christan hicheho ibol talouna diuva chu amatah in ahung suhbulhit ahitai ti hi ihet u ngai in ahi. Ahile Old Testament ho hi, hichea hin Mosi dan ho chu tu phat khanga dinga hi New Testament a Jesu Christan akha ahitai, man talou ding ati ahitai ti thu ahibouvin akipei hideh pon ahi. Hicheho chu akipei ahile tunia hi Pathen thu tamtah isim talou diu ahi. Mosi in Israel te ho ana puina ho jong ihet talou diu. Pathen in Israel te ana ngailut dan ho le dan ana peh ho hi ihet talou diu ahi. Hijeh a chu hicheho jouse eiho kihilna dinga jong poimo nalai hi kipei lou ahi, mang jing lou ahi. Hijeh a chu hiche thu hi hoitah a ihet them u ngai nalai ahi. Genesis, Old Testament ipei uva ahile, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Mosi lekhasun ho hi pei ding hita henlang hile, Pathen in thil asem dan ho hi imu talou diu. Hou dang dang hon, Muslim hon kichepna inei diu ahitai. Ajeh chu creation story ti chu thilsem chungchang ho hi Genesis lekhabu a hoitah a kimu ahin, chule mi masa ho, Noah flood ho hihen lang, Sodom Gomorrah ho hihen lang, chule Mosi ho hihen lang hijongle, Egypt gam a sohtang a kona Canaan gam ahin jot dan ho, hicheho thusim jouse chun eiho dinga kihilna dimset, eiho kipuijangna ding, van Canaan ijotnauva hi eihon eiho dinga instruction hoi penpen ho chu eihon inei talou diu ahi. Hijeh a chu hiche ho chu kimang thei talou. History ho jong tuchan a hi ihetnau chu Bible thu hi ahin jing nalai jeh, aum jing nalai jeh, pei thei ahilou jeh a chu tuni chan geiya hi hing jing nalai ahi. Hijeh chun sopite ho, themgao thuseidoh ho jong hi veleu chun, themgao thuseidoh hon Pathen in themgao kama thu ana sei jeh a Israel te hon ana nit ji lou teng uleh Pathen lunghanna achu jin, hiche banga chu tulai a eihon jong Pathen thu inun lou teng uva ahile, imalam u hi jing ji a Pathen lunghanna chu ji ahi. Tun jong Pathen in phat nununga ding, Jesu Christa hung kona ding prophecy, themgao thuseidoh ho hi tamtah eipeuvin ahi. Hicheho jouse ihet lou uva ahile, mit hah kiu kiu uva muthim lhangkhal lah a mit hah tabang kihi ding ahi. Imit u hah ding ahivanga thil kimu chen lou, thil kimu thei lou tabang ahi. Hijeh a chu prophecy ho jong apoimo in ahi, akichai thei lou. Themgao thuseidoh ho jong hi poimo jing nalai ahi. Chule Songs of Solomon hihen lang, Proverbs hihen lang, Psalms, Ecclesiastes, hicheho jouse eiho lhagao le tahsa a kipuihoina dinga thil poimo tah Pathen in thu eikoipeh u ahin, lhagao khantou theina dinga le Christa dungchan iphahna diuva, ikhantou theina diuva poimo ngen chang ahi. Hijeh chun hicheho jouse hi pei thei khat chacha umlou ahi. New Testament jong hitabang chan a chu Gospel kipana thupha hihen lang, lekhathot ho hihen lang, chule themgao thu ho hijongle aboncha kei a poimo dan chu Genesis a pat Revelation chan chu kibang chan a poimo ahi. Hijeh a chu hiche hi pei ding, hiche pei lou ding kiti pen chu i concept mu dih lou ahi. New Testament le Old Testament chu thakhat tah a ipom diu, thakhat tah a houin a ikichoi diu, thakhat tah a imanchah diu, ahin New Testament a ajou a kasei banga chu Jesu Christan akha thucheng ho vang chu kikhah ding ahivanga kipei ahipon ahi. Akikha vanga chu pei tina ahipon ahi. Pei ati, ti iman uva ahile iman khel diu ahi ti chu kaga seidoh nom hin tin, nahet be nom a le, hin doh be jingin kakipah e, hichan chu ta.